ព្រះពុទ្ធបានប្រើពាក្យថាអន្លង់អវិជ្ជាខ្ញុំចេះតែគិតពីផលអាក្រក់ពីផលអវិជ្ជមាននៃភាពអវិជ្ជាឬការពណ៌ត្រូវច្រឡំរបស់សត្វលោកខ្ញុំយល់ច្បាស់ណាស់ថាហេតុអ្វីព្រះពុទ្ធប្រើពាក្យអន្លង់អវិជ្ជាតើមានពាក្យណាឲ្យធ្ងន់ឲ្យខ្លាំងជាងពាក្យថាអន្លង់ទៅទៀតបើមានពាក្យខ្លាំងជាងពាក្យអន្លង់ហ្នឹងម្លេះសំប្រពុទ្ធប្រើពាក្យនងហើយសម្រាប់គូបញ្ជាក់ពីភាពមហន្តរាយ ហិនហោចខ្លោចផ្សាដែលមានទំហំហួសពីពណ៌នាដែលបានកើតមកពីការដឹងច្រឡំឬអវិជ្ជានេះវាពិតជាមានទំហំអវិជ្ជមានធំធេងណាស់មហន្តរាយធំធេងណាស់រហូតទៅដល់រលីលោកនេះរាប់លានដងមិនអស់ទៅហើយដោយសារតែអវិជ្ជាឬការដឹងច្រឡំនេះ បើអ្នកគិតមិនទាន់ឃើញ ពីទំហំមហន្តរាយដែលកើតមកពីការដឹងច្រឡំគឺដឹងថាមានខ្លួនគឺអញគឺជាការដឹងច្រឡំឬអវិជ្ជានេះនោះអ្នកមិនខ្លាចភាពអវិជ្ជាគឺការដឹងច្រឡំរបស់សត្វឡើយគឺអ្នកស្ថិតនៅក្នុងអវិជ្ជាដោយសត្វដទៃទៀតដែរគឺអ្នកកំពុងតែងក់ងុយកំពុងតែលងលក់ក្នុងពាក្យដែលអ្នកនិយាយលេងគឺអវិជ្ជាប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកគិតឃើញពីទំហំនៃការខូចខាតនៃការបែកបាក់ប្រត់ប្រាស់ នៃការឆ្លោះកັບចាក់គ្នាដោះស្រាយមិនចេះចប់មិនចេះហើយអស់ទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនរាប់មិនអស់ដោយសារភាពអវិជ្ជានេះឃើញពីភាពរលីលោករាប់ដងមិនឈ្នះភពដតីដើរខុសគន្លងដោយសារតែអវិជ្ជាគឺអញនេះនោះអ្នកនឹងយល់ថាហេតុអ្វីបានជាប្រពុតហៅអវិជ្ជានេះថាអន្លង់អវិជ្ជាហើយ ព្រោះតែអវិជ្ជាមនុស្សធ្វើរឿងដែលគ្មានតម្លៃសោះទុកដូចជារឿងនោះមានតម្លៃណាស់សាច់មិនឈឺសោះយកឈើទៅចាក់ឆ្កឹះឲ្យកើតដំបៅរួចហើយប្រឹងព្យាបាលដំបៅនោះរួចចាត់ទុកថាជារឿងមានតម្លៃរហូតយកជីវិតទៅប្តូរនេះគឺដោយសារអវិជ្ជាគឺច្រឡំថាមានអញគ្មានកូនជារឿងស្រួលសោះតើដែលពណ៌ត្រូវច្រឡំថាមានអញនេះក៏ទៅបង្កើតកូនហើយប្រឹងចិញ្ចឹមកូននោះ លំបាកវេទនាកេងកេប្រវាញ់គេធ្វើរឿងថោកទាបព្រោះតែការងារដ៏ឥតប្រយោជន៍របស់ខ្លួនតើនេះឬជាការងារមានតម្លៃសមនឹងធ្វើក្នុងជីវិតរបស់អ្នកគ្មានបញ្ហាក៏បង្កើតបញ្ហារួចហើយដោះស្រាយទាំងមានអារម្មណ៍ថាវាជាការងារចាំបាច់ប្រចាំជីវិតរបស់ខ្លួនការងារស្អីនេះគឺការងារអវិជ្ជានាំមុខងងឹតទាំងថ្ងៃងងឹតទាំងភ្លឺចេះព្រោះអ្វី ព្រោះតែអវិជ្ជាពណ៌ច្រឡំថាមានអញការងារដែលអត់តម្លៃសោះនាំគ្នាធ្វើគ្រប់គ្នាយល់ថាជារឿងខ្វះមិនបានក្នុងជីវិតមនុស្សម្នាក់ៗពិតជាអន្លង់អវិជ្ជាមែនមនុស្សប្រុសច្រើនណាស់ដែលធ្វើរឿងឥតតម្លៃសោះតែខ្លួនប្តូរជីវិតស្លាប់រស់ព្រោះខ្លួនយល់ថាមានតម្លៃណាស់ មានលុយរាប់លានដុល្លារទៅលេងល្បែងចូលហ៊ុនគ្នាជាមួយមនុស្សស្រីដែលមានលុយត្រឹមតែ 2-3 ដុល្លារតែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែខ្លួនយល់ថាជាល្បែងអស់ចាបំផុតក្នុងជីវិតរបស់គេមនុស្សប្រុសច្រើនណាស់បានរៀបការជាមួយមនុស្សស្រីព្រោះស្រឡាញ់រាងកាយរបស់គេពេលដែលចិត្តស្រឡាញ់រាងកាយរបស់គេហើយខ្លួនហ៊ានធ្វើអ្វីទាំងអស់ខំប្រឹងរកស៊ីយកទៅឲ្យគេខំប្រឹងចិញ្ចឹមម៉ែឪគេខំប្រឹងថ្នាក់ថ្នមប្រពន្ធមិនឲ្យធ្វើអ្វីឡើយ ទោះខ្លួនហត់ប៉ុណ្ណាក៏មិនដែលត្អូញត្អែព្រោះស្រឡាញ់រូបកាយគេមនុស្សស្រីដឹងថានោះជាចំណុចខ្សោយរបស់មនុស្សប្រុសគេខំប្រឹងថែរក្សាខ្លួនពង្វក់មនុស្សប្រុសនោះឲ្យលុះនៅក្រោមអំណាចស្នេហ៍របស់គេតើនេះជាសេចក្តីស្រឡាញ់ពិតឬនេះជាការងារដែលអ្នកយល់ថាមានតម្លៃហើយបូជាជីវិតដើម្បីធ្វើវាឬគឺសុទ្ធតែបាំងដោយអវិជ្ជាទាំងអស់ជួនកាលអ្នកធំខ្លះអស់ទឹកអស់ដី ដែលមនុស្សច្រើនលៀនរស់នៅធ្វើឲ្យគេឈឺចាប់ដោយសារតែចិត្តតោងជាប់នឹងរឿងស្នេហ៍ភេទនេះគឺពិតជាអន្លង់អវិជ្ជាមែនបើមានការលះបង់ទៅវិញទៅមកគ្មានចាប់ចំណុចខ្សោយគ្នាធ្វើជាចំណាប់ខ្មាំងមានតែការផ្ដល់ឲ្យព្រោះមើលឃើញតម្លៃរបស់គ្នានោះជារឿងភ្លឺស្វាងជារឿងអត់អញជារឿងរបស់គេមែនជារឿងស្របនឹងកម្លាំងមែនជារឿងស្របនឹងធម៌មែនជារឿងមានតម្លៃមែនជារឿងសមនឹងលះបង់មែនតែស្នេហាច្រើនណាស់ព្រោះតែជាប់រឿងភេទនេ
Kê ban thưa ca lẽ bong rồi hốt đòi dụ chỉ vật ở rồi bỏ kê đâm bấy thưa rương đã khuyên đầm lại nì. Pru ở vây ban chỉ chất kê bằng đa lời kê bắt đôi chỉ vật thưa rương khuyên đầm lại bài nì. Cứ pru tại anh, pru tại à vị chìa. Nì mình men đã ẩn lung à vị chìa tê rứ. Thưa rương đã khuyên đầm lại sao. Tha chỉ rương miên đầm lại đã dốc chỉ vật từ bắt đồ. Nét sát sát tình lại, bố ta miên anh, ban chậm nai bế, cầm lăng trọp xâm bắt, xa rộp tu tiang bị phục lúc, chả ơn bọn liên đô la, đại ban mau bị ca khất khom, chậm nai như chiêm, khom rọc xì, hỏi tới thưa ca để ất miên bởi giáo, ất miên đầm lại xó, ất miên nét ban tự tu xó khăn ông chậm nưa được bỏ kì. Ni, mình cứ ẩn lông à với chia tê rứ, chậm lua sát sát, cát chi xứng kriêm, chậm băng lấy đai chỉ vật mà nụ vò liên, mình cứ ở vậy đá, cứ ẩn lông à với chia nì. Sát xa màn thả miên khuôn chỉ nẹ tật tu nơi chùm nưa sát xa rồi bỏ kì. Tam bất bổ miên khuôn xó. Cả đăng thả miên khuôn rồi bỏ sát ní cứ đăng trở lòng tì, cứ à với chia tì. Cả bánh cháy bụi xa ní rồi bụi xa nu. Thơ đầm bay cả bia bụi xa khuôn. Công tích bụi xa đã tây rồi hốt bằng cá chia sừng kriếm. Rồi liê đập hành đầy rộp liên đoan mần ó. Có bố tài sát bỏ trở lòng thả miên ánh rưu à với chia ní. Bồn miên ưu tì hò na mùi đại bệnh chạy bị phép miên anh rồi bỏ sát. Đại ban chỉ ưu tì hò khổ nông rương tâm trâu ní bàn tì. Bố anh cứ chỉ cả đơn trở lòng. Chênh bị cả đơn trở lòng rồi đơn khó ní. Cứ việc khó tay tặng ọ bồn miên trâu mùi lại. Cho chê khả nế bị rương khó nâng trâu mình chứ luôn gặp chạy khả nế tì. Văn tay bảo phía kì na mùi miên ở rõm anh. Rồi phía kì tặng bi miên ở rõm anh cứ chứ luôn khả nế phá liêm. Anh chỉ cả đơn trở lòng. Vì chưa cầm lăng bạch ra, chưa vì nhiên đại miên bạch hốc mọc bị cá đơn khổ nông khổ luôn cứ đơn tại anh. Đối chân này hơi, tự vì bổng miên ưu tì hò na mũi, đại miên anh hơi trầm trở lại. Sạch chạc cứ cầm lăng vâl nơi câu nạ tồn, cứ bổng miên anh tì. Bổng miên sát tì, bổng miên ở vấy đơn tì, bổng miên vì nhiên cứ cầm lăng tì. Nét score cầm lăng tì, cầm lăng cứ cầm lăng bằng ai chỉ sát tì, cứ song khả, rưu cầm lăng bạch ra. Nó mà cắt vì nhiên cứ thỏa đằng. Đôi chân này hơi tớp cả đằng thả miên ánh. Cứ chỉ cả đằng khâu. Pru viết chưa cầm lãng tỉ. Bông miên thỏa đằng tỉ. Sạch chạ miên cả đằng mà đánh đằng cắt. Ba sạch chạ cứ chưa cầm lãng nâng. Vì mình miên thỏa đằng rư vì nhiên tớp trầm trở. Tại cầm lãng ni bằng cắt bàn sát. Nâng bị phục lộc rồi bỏ sát. Sát cứ đằng đôi chân này. Cả đằng ni trâu tại hai thả ạ với chia. Cứ cả đằng trở lòng. Đôi chân này hơi cả ban một anh tiếng ơ cực khổ. Khân ông phép trâm trữ cứ trâu dùl ở trâu sân. Đại bà bốt hào thả bạ rì giặt. Hơi bần to tờ bát tại bát ở bò trâu. Nờ phép khám miên anh cứ cả bò trâu. Rư cả đơn thả cứ chê cầm láng đại dương hào thả ơ anh rư nập biển. Nơi lơ lục ni, miên thiết tại mùi cứ cả lá bạc, đại vấn, đại miên thiết đầy, tất phương trọt. Cái bì nụ cứ cầm lăng tầng ơ, xây xây tầng ơ, cát bì cầm lăng. À vây vây, đại dân mơ khơi hơi, dân ru nơi chùm mùi vía, vì mình mến chỉ thiết tê, cứ chưa cầm lăng. Đôi chân nè, tư bà bốt hơi ở vây vây, đại miên nơi lơ lục ni, tha chỉ thoa. Hai đại vây bằng hơi thả thoa, bù vì mình mến chỉ thiết, hơi ở vây vây đại mà nụ bò trời tầng ơ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Tại vì, đại mà nụ bỏ trở, mơ khơi, bác bán, vì các mọc bị cầm lặng, mình mến các mọc bị thiết tế. Đôi chân này, tôi bảo bốt hai viên tha chế thỏa. Bọn dối mà đó trầm ní, nẹ miên khơi thả, ạ vừa chia cứ ca trở lắm thả miên ánh, viên chẳng rây bọn nạ hai rửa nữ. Bà nẹ dô thả anh cứ à với chìa hơi, cứ bỏ trâu trở lòng hơi, cứ khó hơi. Nẹ mần trâu ru nâu, không rõ biếp nạ miền anh tì. Bàn bọc anh hơi, chặt tốt thả trâm trâu, tay bà cháy buôn tay bà nọ. Cái bì nụ, cả bàn bọc anh cứ xót tay khó tầng ọ. Hồi nẹ trâu mưa lời khơi thả. Bị phốp lúc nít chìa cầm lăng, đại chênh bì con cả lạp bạc vơ tại mùi nâng. Đôi chân này cầm lăng chọp khá nìa. Cả vay bằng bạc anh, đây ôi nạ miên anh, cứ chỉ rương rồi bỏ dương tầng ở khả ní, đây chỉ nẹ dù thỏa.
Tất thô khẽ cứ ẩn lông rồi bảo vị nhiên đại khai tới chìa rõ mũi đài. Vì chỉ hết đại thơ ở chất mình xa mọt trông khả nông ca sạp, khả nông ca chế chế, khả nông ca kịch. Đôi chân nét vì mình thơ ở bộ rõ miền trâm trời. Chỗ từ bác sai vị nhiên đại công bông khai chìa rõm đấng ban xa lại. Tất thế prai thả ca dùl. Đôi chân nét tất thế mình men dô rừng xây muối ở chế lẹ nụ tì. Chất miên tất thế mình men chọp chạy chạy bác khả nông rừng xây muối ôi bà gọt tha nẻ ná có chọp khả nông rừng nông đài nụ tì. Cứ phân nọt tầm lọp rò bò chất đài mình xa mọt trọng. Bố tật thệ khả nông rừng ní rư khả nông rừng nụ. Cứ khả nông rừng xây cả đòi. Chất nụ mình prôm tục tật thệ chào mùi đông sân. Rư tầm lẹ tật thệ tục mùi ẩn lờ sân. Ôi xài vị nhìn đò xa mọt trọng ban mọc chạy chạy ban mọc đáp ban kết nụ tì. Cứ vị nhìn nụ mọc chế chế khăn nông ở rộm, bà căn chọp nơi tật thể, rươi ca dùl chọp chìa rộm tay mà đồn. An xâm nề bù, rùi xinh chân kết ao dùl thả, chất miên tật thể nụ vi dàng mạch. Cứ chất mình xa mọt tròn, xài vị nhìn vi mình men chỉ xài vị nhìn. Vi chỉ xài vị nhìn miên tật thể chọp chìa rộm, hỏi mọc chế chế mọc sạp. Sạp ban ấy, bà sạp mình xa mọt tròn. Cứ sai vị nhiên mình tầm lẹ tục tật thệ trao mượn lơ sân dạng ní. Đập kê nì dây, cứ lư tập biệt kê nì dây. Tu kê nì dây nu chi ca bình dùl. Miên hát miên phò là ất là ồn chắc bà lô dạng na cả đói. Cọc sai vị nhiên miên tật thệ chọp chi ở rộm. Đập lư tập biệt. Bọn tay mình chạp dọc biệt đại kê nì dây nu tự đăng chi ở rộm. Đại hào thao vị nhiên đăng. Cứ vị nhiên prai khai chi ở rộm hỏi đăng. Hãy cho bao vị nhiên prai khai chìa rộm. Hãy plơ à rộm vì mình tật thể. Cứ miên tật thể ổn đại chọp lơ plơ à rộm. Ta biết kê bình dùl. Vì ai cho từ bác sai vị nhiên đại khai tới chìa rộm dạng mạch bàn. Vị nhiên prập hệ ní. Cứ vị nhiên miên tật thể. Chi ẩn lông muối đại mạch chàng vị nhiên. Mình bán đăng thao vị nhiên khuôn chọp nông ẩn lông tật thể phong. Ôi tai vị nhiên vập bình dùt. Đói ca mà tân là hà cả đói. Đói ạ vị chia cả đói. Đói phốp cả đói. Đói tật thệ cả đói. Cứ vị nhiên miên mô hạ thùa. Cứ chỉ thùa bằng ri riêng. Mình ao giờ mây khuôn vị nhiên. Bạn đang thả khuôn. Công phung tay mình đang nụ tì. Tốt cả tệ phốp. Cứ trớ tại bạc thuyê chùm hố. Chùm bù vị nhiên. Đai mình đang thả khuôn mình đang bạp nì. Ta đam hẹt mọc bìa vậy. Mọc bìa róm. Chờ rõ lòng thả khuôn anh chỉ sát nâng. Mạch cha tật thể nâng. Ai tay mạch cha tật thể hài. Cứ ong tăng bẩm bì kháng cầu tiết. Cứ mạch cha tầng ọ. Ai ná sẩl. Sẩl cứ sẩm ma vi cha. Sẩm ma cầm mòn tạ. Sẩm ma a chi vẹ. Sẩm ma vi dì mẹ. Ọt sẩl cứ nở rụ. Cứ tốt cả tệ phục. Tu ấy lớn mình toàn tốt cả tệ phục. Có cung tầm mốt tự tốt cả tệ phục. Nơi bêl à nà cụt. Bố tại bạp nì hài. Ban chi bà bốt bà ong bạp thà. Ất sa ma vi cha, Ất sa ma ka mòn ta, Ất sa ma a chi vi, Ất sa ma vi yam mẹ, cứ Ất sơ nu nà. Sa ma vi cha, prai mọc thà, bịa trời, cứ mình men bịa phút, cho bao mình đừng, hỏi khả nê dây bịa mình bật nê chanh mọc. Mấy cơ tha khả nê phút, mấy cơ tha khả nê Ất sơ. Ta nẹ xua bì nà, xua cầm lăng rứ, cầm lăng Ất đừng ấy tê, mình men chỉ sát đại dương trơ xua vi tê. Vì priếp đôi chỉ phương, dân đăng thả phương cả đời. Hào dân chóan có rõ liệt. Khmênh đây mình đăng thả phương cả đời. Hào vì lên phương có rõ liệt. Phút đời chê tình á, có lồ ngũng. Cứ mình đăng. Nị dây đôi vị nhìn mình đăng. Trên chỉ bị khó, còn nơi ta lồ ngũng. Cứ mình đăng. Lồ ngũng cứ chỉ thua, nôm tới ở bài dập hùng dạng tiên tuột. Ní cứ thua mà chết cầm làng, rư thua mà chết cầm. Vì bà bật tớ, không đồng nạ bạm nâng. Trong khăn bị nà. Trong khăn cầm, cực giang đạch khát, cứ trớ tới school đầm nạ cầm. School đầm nạ cầm, cứ school thua nông anh. School thua, cứ dùl thua nông hai. Ta dùl thua xâm khăn tế. Trong prap khmui ở dưới này.
ឲ្យវិញ្ញាណក្មួយក្មួយស្គាល់អារម្មណ៍យល់របស់វិញ្ញាណដែលដឹងជាអារម្មណ៍យល់បានត្រឹមត្រូវអត់ល្អៀងណាក្មួយតែពូគ្មានមធ្យោបាយអ្វីក្រៅពីពន្យល់តែមួយផ្លូវនឹងឲ្យគត់តែម្ដងក្មួយហើយនៅលើលោកនេះគ្មានអ្វីដែលចេះដឹងក្រៅពីវិញ្ញាណនេះទេក្មួយហើយហើយដែលហៅថាវិញ្ញាណដឹងគឺវិញ្ញាណដឹងជាអារម្មណ៍ដើម្បីឲ្យវិញ្ញាណដឹងត្រឹមត្រូវឥតខ្ចោះបានលុះត្រាតែវិញ្ញាណអត់អារម្មណ៍អញហើយវិញ្ញាណត្រូវដឹងនៅអារម្មណ៍យល់ដែលក្បាលកឹតថ្លឹងថ្លែងរោគភាពធ្ងន់ស្រាលតម្លៃឬអត់តម្លៃនៅក្នុងអារម្មណ៍ទើបអារម្មណ៍ដឹងឬដឹងជាអារម្មណ៍បានត្រឹមត្រូវបានមនុស្សគឺវិញ្ញាណវិញ្ញាណគឺអារម្មណ៍នេះហើយថ្វីត្បិតតែនៅលើលោកនេះគ្មានអ្វីដឹងក្រៅពីអារម្មណ៍នេះប៉ុន្តែគឺប៉ុន្តែណាក្មួយប៉ុន្តែអារម្មណ៍ដឹងមិនត្រឹមត្រូវទេណាក្មួយអារម្មណ៍ដឹងភ្លាវណាស់ណាក្មួយដឹងរឿងអត់តម្លៃថាមានតម្លៃដឹងរឿងដែលមានតម្លៃដូចគ្នាថាមិនដូចគ្នាទេតើយល់អ្វីដែលពូចង់ប្រាប់ក្មួយអំពីការដឹងភ្លាវឬការដឹងមិនត្រឹមត្រូវរបស់វិញ្ញាណទេក្មួយមានលើសពីគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់រស់ទៅទៀតតែមានអារម្មណ៍ថាចង់បានទៀតមានអារម្មណ៍ថាមិនទាន់គ្រប់មានមុខមានមាត់ទៅណាមានគេចោមរោមជារឿងអត់បានការយកមកស៊ីក៏មិនបានយកមកស្លៀកពាក់ក៏មិនបានវាអត់មានតម្លៃអីបន្តិចសោះតែវិញ្ញាណមានអារម្មណ៍ថាសំខាន់អើយសំខាន់ចង់បានអើយចង់បានវិញ្ញាណដឹងមិនត្រឹមត្រូវទេដឹងភ្លាវណាស់មានតែបច្ច័យ4គឺគ្រប់គ្រាន់មិនដឹងជាយកមកលើសពីបច្ច័យ4នេះដើម្បីយកទៅធ្វើអ្វីទេប៉ុន្តែវិញ្ញាណទៅជាខំប្រឹងរៀនដល់តែចិត្ត20ឆ្នាំតម្រាំទៅចប់មហាវិទ្យាល័យតើដើម្បីអ្វីទៅគឺដើម្បីចប់មហាវិទ្យាល័យទៅចេញមករកស៊ីឲ្យធូរធារបើគ្រាន់តែដើម្បីស៊ីធ្វើស្រែក៏បានស៊ីរស់នឹងគេដែរមិនទៅជាមានអារម្មណ៍ឆ្កួតប្រឹងរៀនចិត្ត20ឆ្នាំដូចនេះជារឿងអត់បានការជារឿងខុសប៉ុន្តែវិញ្ញាណដឹងជាអារម្មណ៍ថាត្រូវព្រះពុទ្ធប្រាប់ថាមានអន្លង់ធំ4ដែលវិញ្ញាណលោតកន្លងអន្លង់ទាំង4នេះរួចដោយកំរក្នុងចំណោមអន្លង់ទាំង4មានអន្លង់1គឺអន្លង់កាមដែលវិញ្ញាណព្រះអង្គគិតដឹងថាអន្លង់ទទេអន្លង់ទទេយ៉ាងម៉េចទៅគឺព្រះអង្គចង់ប្រាប់ថាវាមិនមែនជាអន្លង់ទេប៉ុន្តែវិញ្ញាណមានអារម្មណ៍ថាអន្លង់ពូប្រដូចថាជាអន្លង់ 3D មើលទៅមានអារម្មណ៍ថាជ្រោះជ្រៅណាស់វិញ្ញាណមើលទៅឃើញគួរឲ្យខ្លាចណាស់គឺមានអារម្មណ៍ថាគួរឲ្យខ្លាចណាស់ប៉ុន្តែនោះមិនមែនជាអន្លង់ផងគឺអន្លង់កាមព្រះពុទ្ធហៅអន្លង់នេះថាអន្លង់កាមមោឃៈប្រឹងសេចក្ដីកិតដោយស្មោះត្រង់ឲ្យចេញជាអារម្មណ៍យល់ចំពោះពាក្យប្រពុតដែលព្រះអង្គហៅអារម្មណ៍កាមនេះថាជាអន្លង់មោឃៈមានន័យថាម៉េចមានន័យថាអន្លង់ទៅទេឬមិនមែនអន្លង់ទេគឺកាមមោឃៈមិនមែនអន្លង់ទេគឺមោឃៈគឺមានន័យថាទៅទេទៅទេនេះគឺមានន័យថាជាស្រមោអន្លង់ទេមិនមែនអន្លង់ពិតទេប៉ុន្តែចំពោះវិញ្ញាណដឹងជាអារម្មណ៍ថាអន្លង់ធំណាស់អន្លង់ជ្រៅណាស់វិញ្ញាណសត្វដឹងជាអារម្មណ៍ថាអស្ចារ្យណាស់ថាសប្បាយណាស់មិនងាយនឹងវិញ្ញាណសត្វណាកន្លងរួចរណ្ដៅឬអន្លង់កាមនេះទេប៉ុន្តែចំពោះវិញ្ញាណរបស់ព្រះពុទ្ធក្នុងរឿងកាមនេះព្រះអង្គគិតដឹងថាគឺជារណ្ដៅទៅទេគឺកាមមុខៈទេក្មួយក្មួយរៀនគិតឲ្យចេញជាអារម្មណ៍ទៅមើលតើទៅទេយ៉ាងម៉េចពូប្រាប់ហើយថាក្នុងលោកនេះគ្មានអ្វីដែលដឹងក្រៅពីវិញ្ញាណនេះទេហើយដែលហៅថាវិញ្ញាណដឹងគឺវិញ្ញាណคลายជាអារម្មណ៍ហើយដឹងគ្រប់រឿងទាំងអស់ដែលវិញ្ញាណដឹងគឺវិញ្ញាណមានអារម្មណ៍ថាបែបនេះឬបែបនោះចំពោះកាមវិញ្ញាណមានអារម្មណ៍ថាអស្ចារ្យណាស់ប៉ុន្តែចំពោះវិញ្ញាណប្រពុតគិតដឹងថាជាអន្លង់ទៅទេគឺកាមមុខៈទេបើគ្រប់រឿងវិញ្ញាណដឹងជាអារម្មណ៍ដូច្នេះมันអាចយកការដឹងនៅនឹងទ្វាมันមែនដឹងជាអារម្មណ៍ទៅទប់ឲ្យវិញ្ញាណដឹងខុសដឹងត្រូវដឹងត្រង់ណាល្មមបានទេវាប្រៀបដូចជាមនុស្សម្នាក់ដែលរត់ត្រុយនៅលើខ្សែពួរដែលគេចងកម្ពស់100ម៉ែត្រពីដីមនុស្សដែលគ្មានស្ពាយអ្វីនៅនឹងស្មាម្ខាង
quạt rốt lực sai phù trọng phần. Ất miên prân tốt ở rõm ấy xa. Bọn tay bê mà nụ. Bạn lực rõ bọc mũi miên tùm ngôn mập hầy rư xàm sấp, rư xài sấp, rư hà sấp, rư mùi táo, pi táo, đã lực xma mặc hàng. Bê nụ, mà nụ nụ đã đỏ rõm phía yên khlang rư tịch. Vì ả sảy nâng tùm ngôn, đại khôn mà nụ spi nâng nâng xma mặc hàng đủ. Tụ bấy chỉ khăn ông bảo vãnh đòi tràn, đò vên. Mà nụ nụ ách đá tròn, lực xài bua cả đòi. Bọn tay khăn ông ở rõm rõ bọc mà nụ nụ. Cứ nơi tại phía yên, bị bạc thay ra xa lầm nâng. Ôi miên đầm ná tròn, trâm trâu, nơi lược xài phụ nụ bán nà. Tròn đi hơi, đai phụ nì dây thà. Ôi tại chất nẹ mần xạt. Tụ bây khá bán nẹ, phụ cài kết rốt phiếp trâm trâu, ớt lầm yên. Đầm bây thơ vô ôi xa căm một phiếp khang krai rồi bỏ nẹ trâm trâu. Nẹ cung tại họ tì. Mình dũ tì, xa ra chết ảnh, cứ lầm yên rồi bỏ chết nẹ. Nâng chanh mốc chia sạc ca mập hiếp kháng krai mình khàn lại. Pi prua phiếp lùm yên. Rư phiếp anh khăn ông ở rõm rõ bỏ nẹ. Vì chia sẵn đán nây ở rõm rõ bỏ nẹ tới hỏi nụ. Ta khám mùi dô bị bù tế. Đôi chân này hỏi. Ca kết nâng nâng cấp bà. Trâu tới bán tới chi ở rõm dùl. Tớp ách tốt nâng ở rõm phliếu. Rư ở rõm mạnh trầm trớ rõ bỏ vị nhiên bàn. Bà tha ca kết nâng tay nâng cấp bà. Bọn tay vị nhiên miên anh. Thưa ở ca kết nú, mình lệnh lao nửa khăn ông ả róm, đôi xa vị nhiên miên anh tê. Nú, cổng prân dô ca kết nâng cấp bà nú. Mình mên kết đăng chi ả róm, prú vị nhiên ọt anh, từ tốt ca đăng phliêu rồi bò vị nhiên, cứ tốt mình bàn tê. Ả róm cám, chi ả róm, băng đa mau bị cài. Ba vị nhiên sát na miên anh, ca kết đăng khó trơ nâng cấp bà. Mình ai từ vầy lúc rôn tràn chân hả róm cám đi tê. Prú ả róm cám. Cứ chi ẩn lông mùi, khăn ông chùm náu ẩn lông tàng buồn, đai bà bốt xâm đáy nụ. Cứ ả rõm ni thông nà, áo tài chất miên ảnh. Cám, cứ chi ẩn lông giang bất bà cót chùm pu ả rõm. Bọn tay ả rõm càm, chùm pu chất đại ọt ảnh. Vì chi ẩn lông mô khẹ. Anh chăng hơi, ban chi bà bốt xâm đáy thà. Ẩn lông cám, cứ chi ẩn lông mô khẹ nụ nà khám mùi. Dương chi mà nụ, ca bất chạy xa đành, cứ ca bất bò trời. Dương miên ở rõm cám chỉ thoa mà đà. Việc đô chỉ xâm bọ cái chi mà nụ. Việc trời ca chấm đầy ở há chỉ thoa mà đà anh chẳng đài. Bọn tái chấm bố ở rõm anh. Mẹ cha tật thế. Thơ vơ ôi ca kết đăng khó trời. Mình chân chỉ ở rõm đăng khó trời nụ bàn tê. Đôi chân nè khá miên ở vầy. Tự ai tốt ở rõm cám nị bàn tê. Pi bố ở rõm cám nị chi ở rõm. Hai thương ngôn nà. Việc đăng khlang khlang nà. Cứ vị đăng chi ở rõm thương ngôn nà. Sắp tới dốc ca kết đăng nâng cấp bà. Tại mình hô một đăng chi ả róm. Từ tốt vía, cứ tốt mình bàn tì. Ả róm trở tới dốc ả róm từ tốt tự bàn. Ca nát sai vị nhiên ọt ảnh. Ca kết đăng khâu trời. Hô tới đăng chi ả róm. Cứ ả róm đăng khâu trời. Tớp ả róm đăng khâu đăng trời ní. Ai chô từ lục lùi, vết nhệch. Rốt khâu rốt trời nâng ả róm cảm bàn. Prú ca đăng ẩm bị cảm. Cứ chi ả róm. Hồi cả đừng khó trớ có chi ở rõm đôi khí nìa. Pêl ở rõm, đừng khó đừng trớ cho tới chi ở rõm bàn hời. Pêl nu, cả đừng phliêu rồi bò vị nhiến. Trớ ban ở rõm, cách đừng khó đừng trớ ní. Chỉ nẹ cực cồn, lờ cực ở rõm mình ao vị nhiến đừng phliêu. Đừng rừng ọt đầm lái tha miên đầm lái. Rừng khó xó, tới chi trớ ban ủ tì. Pêl cách đừng khó trớ, ban khai tới chi ở rõm đừng khó đừng trớ. Rút sai vị nhiến ọt anh hời. Khó mùi xin chân kịch, ông bị cam bằng tích mở. Một khẽ rưu mình một khẽ. Ba ở rõm khá liên bài rồi bỏ cài. Ốt xì bài, mình men tự tê tê, cứ ngọp men à. Đôi chân nè, bài mình men một khẽ tê. Ta ở rõm phết, ba mình ban rùm phết, ta ngọp tê. Ốt ngọp tê, ốt rùm phết dù bần á, có ốt ngọp đài. Đôi chân nè cảm, cứ tự tê. Bọn tay chung bùa ở rõm, mình men tự tê tê. Ả rõm đăng thá mình bên tự tê tê. Anh chân, ban chi bà bốt bạp thà. Ấn lông càm, cứ chi Ấn lông mô khẹ. Mình bên Ấn lông bật tê, cứ chi Ấn lông sri đi. Bọn tay vị nhiên, chết tà miên Ả rõm thà. Cứ chi Ấn lông, ta không mùi cất dồn tê. Hẹt ấy, bà bốt hai Ấn lông càm, tha chi Ấn lông tự tê nụ. Dướng, miên xâm bọ cài chi mà nụ. Đôi chân này cài, trời ca chùm nay à ha chỉ chạm bạch. Cái trời ca rùm phết.
Vẫn tay mình men chỉ rừng chăm bài tì. Đôi chân nè, ọt miên nè nà. Hà mình ơi rùm phê nụ tì. Còn tay ơi cất đăng chìa rộng. Tha mùi nà chăm bạch, mùi nà mình chăm bạch. Mùi nà thăng ngôn, mùi nà xà. Mùi nà khó, mùi nà trời tay bần nọ. Công ơi còn tay ảnh lông mục hẹ, ảnh lông sẽ đi xó. Sạp tay tự đô đầy cam và chìa kào mình chẳng nụ. Đầy cam và chìa kào thông nà. Chìa rộng bọc bật. Bỏ chìa bỏ rọt, dốc một tục rùa nơ. Thơ sài, thơ chấm cá ban mê nà. Mình mên mục hẹ, hơi vị nhiên tơ chìa đăng chìa rộng cam tha giảm khăn. Ảnh lông mục hẹ sóng, ảnh lông tự tê sóng. Sạp tay tự đô rộng bọc bật. Cứ đầy cam và chìa kào. Thơ ơi bỏ chìa bỏ rọt, chiêng đọc liền nẹ. Rùa nơ về tình nế, rồi hốt đỏ sọc thằng ngày. Cô lệch mà mơ sừng cung rồi bỏ dương vịnh. Nẹ ngọp cọm cần tôi cấp bên bọn mạng liên nẹ. Không mùi kết tờ mơ. Ta ẩn lông càm, rư ẩn lông tờ tê ni. Vì cua ta chi ẩn lông bên rư tê. Trong bố ả rõm sát. Ôi ta nức đo ẩn lông tờ tê ni. Bố hô chất na. Sát chả na, kết mần đần. Tha kỳ dốc ẩn lông tờ tê. Màu cầm rìm khuôn tê. Đôi chân nè, vì mần đai lên ả rõm khẩn. Nơi bê kỳ dốc càm ni. Màu bụng ụt vía, rư cầm rìm viên ụt tê. Mình bỏ chân nà, khlạch sầy. Sầy thơ bạp cổ xa kháng bỏ bàn. Bỏ tay mình bỏ nụ, lông nâng ảnh lông tờ tê nì. Hai có miền sầy chân nà, lô tật spiên trôi trong vả. Bỏ bạch bóng ảnh lông sầy đi nì. Nô cô ngủ ngất xôn chân. Rốt bình lưu mình khơi đôi sọc ngày nì. Có bỏ tay ảnh lông mô khẽ, rư ảnh lông sầy máu sầy đi nì. Trong nàm, vĩ nhiên cất đăng khó, đăng trời, thân ngôn sầy. Cứ đăng chìa rõm bán. Cứ ao tại kết đăng chìa rõm, ông bì rừng càm ní, tha miên đầm lấy tờ tê. Cứ đăng chìa rõm bán, cứ thu hai. Bốc bà ra thông bái, kết khó trâu, thân ngôn xa ra, đầm lấy rư ớt đầm lấy xinh tiết, nghi xa rùl hai. Bố càm ní, chìa ẩn lông nà. Kết lân khó trâu, khăn ngôn ẩn lông ní bán, cứ khlang hai. Kết rừng xinh thu hai. គឺចិត្តស្គាល់ខ្លួនឯងគឺស្គាល់ចិត្តខ្លួនឯងនឹងហើយស្គាល់ចិត្តខ្លួនឯងគឺគិតយល់ក្នុងអារម្មណ៍ថាចិត្តកើតពីវិញ្ញាណដែលដឹងព័ត៌មាននៅគ្រប់ខណ្ឌរបស់ចិត្តហើយវិញ្ញាណក៏คล้ายជាចិត្តចិត្តគឺមនុស្សស្គាល់ខ្លួនឯងគឺគិតយល់ក្នុងអារម្មណ៍នៅដំណើរកម្លាំងប្រែមកជាវិញ្ញាណហើយវិញ្ញាណប្រែคล้ายជាចិត្តព្រោះមូលហេតុអ្វីនឹងគឺធម៌ มันอาจเตสกอลคลูนไอ้ให้มันยุลทอมันยุลทอคือมันยุลคลูนไอ้นงมันยุลคลูนไอ้คือมันยุลจิตเนตเดตัยได้คือมันสกอลเนตเดตัยนงให้โดยฉะนั้นมันยุลทอคือมันสกอลคลูนไอ้ให้ก็มันสกอลเนตเดตัยได้นี่คือลมโหหัดหนึ่งพอลขมิ้นเตเนตมันยุลทอแต่สกอลคลูนไอ้นู่สกอลขนองอารมณ์ระบบวี คือสกอลทาวีจีอัตตานงไฮสกอลเนตเดตัยคือสกอลขนงตมรงอัตตาโดยคณีนี่คือเผยเวตตอนนาฮาอันลงพบได้ประปดสำหรับหนุ่ม